Mo bann ser konpatriot, bonswar. Mo pe adres mwa a zot zordi parski sitiasion konsernan Covid finn rann li neseser. Touletan, mo finn dir ki nou pran desizion depandan lor evolision pandemi la, e la nou trouve ki to de kontaminasion e dese koze par Covid finn ogmante. Pourtan, ziska tou dernieman, bann statistik ti ankourazan. Nou ti kontenir lepidemi e anmemtan nou pe relans lekonomi. Me la nou trouv enn move tandans ki finn koumanse depi de semenn. Kan pandemi la ti fek eklate, lagrann mazorite de lapopilasion finn asim so responsabilite. Gras a sa bann zefor la, sitiasion saniter ti vinn favorab e avek zot kooperasion, nou finn kapav anlev bann restriksion, reouver frontier e relans lindistri di tourism ki ti azenou. Me mo konstate ki olie ki sa bann bon rezilta la ankouraz nou kontigne fer zefor, finn ena enn relasman parmi sertin dimoun. Zot finn koumans sorti pou al laplaz, pou fer shopping ou partisip dan bann fet san pran prekosion ki bizin. Sitiasion finn agrave apre enn seri konze piblik ki ti ena lasemenn dernier. Avek sa kalite inpridans ki finn ena la, sitiasion finn plis degrade. Nou pa kapav les sa sitiasion la kouma li ete. Nou bizin reazir. Leta, li tousel, pa kapav kontenir propagasion Covid. Nou bizin kooperasion ek solidarite tou dimoun. Nou konn bann konsekans bien grav ki Covid kapav provoke. E se pou sa ki gouvernman finn desid pou aplik bann mezir pou ralanti e aret propagasion sa maladi la. Sa seri mezir ki mo pou anonse finn deza aplike dan lepase e finn fer so prev. E se koumsa mem ki nou ti reisi kontenir propagasion la. Bann restriksion ki mo pou anonse la pou aplikab apartir le 12 novam a 6 er dimatin ziska 13 desam a 6 er dimatin. Depandan, biensir, de levolision de lasitiasion, me lekol pou res ferme. Bann reg saniter kouma mask, social distancing, enn bonn aerasion, zel dezinfektan pou lame e priz de tanperatir bizin vinn ankor pli strik. Bann rasanbleman de 50 dimoun o maximum olie de 100 dimoun pou otorize. Sa li pou aplik osi pou maryaz, bann fineray, reynion de travay e rasanbleman piblik. Pou ena kour online pou bann institision primer, segonder ek tersier, ki li piblik ek prive, bann lakres pou res ouver. Konplex sportif e zimnaz pou admet dimoun ki vaksine trwa doz ou de doz, selon zot elizibilite, e bizin ena mwins ki 50 dimoun alinteryer ou pa plis ki enn dimoun par 4 met kare. Parkour de sante ek zardin piblik pou res ouver. Bann spor individiel ek kolektif pou bann vaksine pou otorize. Zardin zanfan pou ferme. Bar, diskotek pou res ferme. Restoran, fast food ek food court, tou bann klian ek staff bizin vaksine. Aktivite sosiokiltirel pou interdi. Bann lie de kilt pa pou kapav akeyir plis ki 10 dimoun alafwa. Bann sal de resepsion, bann village halls, bann CAB, bann sant kominoter pou ferme. Lekours pou kontigne ena in camera avek zis 150 staff otorize. Nou pou kontigne ankouraz work from home. Sef de la fonksion piblik pou donn bann instriksion kler a bann sef de departman lor sa size la, e enn kominike pou swiv, pou detay sa mezir la a lintansion de bann fonksioner. Bann laplaz pou ouver o piblik, me piknik pou interdi. E mo fer enn apel a lapopilasion, bann zenn, bann gran dimoun, bann travayer, bann madam, bann misie, pou nou pa bes nou vizilans. Nou bizin res mobilize si nou oule anpes lepidemi la fer ravaz. Lapopilasion finn fer gouvernman konfians. E zordi, ena preske 900 000 Morisien ki antierman vaksine. Vaksin, li bien protez nou, me li pa protez nou a 100%. Se pou sa ki nou bizin kontigne pran bann prekosion. E anplis, lefe vaksin, li koumans diminie apre 6 mwa. Li bien inportan ki ou fer enn booster dose pou ranforsi ou proteksion kont sa viris la. Li bon ki mo rapel ou ki se gras a bann vaksin ki limanite finn eradik bann maladi kouma lavariol ek polio. Gouvernman finn fer tou seki bizin pou met vaksin anti-Covid a dispozision de bann sitwayin. Nou finn osi asire tou bann tretman ki bann laboratwar etranze met sir lemarse, zot disponib dan Moris osito aprouve e komersialize. Mo profit sa lokazion la pou salie sa gran travay ki bann dokter, infirmie e staf de lopital pe fer. Nou bien rekonesan anver zot. Mo bann ser konpatriot, mo kont lor sans de responsabilite e kolaborasion de tout lanasion morisienn pou respekte tou bann konsign ki nou pe done. Nou pe fer fas a enn kriz saniter ki finn antrenn bann konsekans ekonomik bien grav. Nou pe bizin lager lor tou le de fron anmemtan. Mo konfian ki nou tou pou adapte nou a sa nouvo normalite la. Personn pa oule ki akoz sertin indisipline, lasitiasion kontigne anpire e bann ka infeksion miltipliye. Pou ena bann kontrol strik e pou ena sanksion oka ou bann regleman pa respekte. Nou tou nou leker avek bann ki'nn perdi enn pros e bann ki malad an se moman. Avan mo termine, mo refer enn lapel a lapopilasion pou respekte tou bann mezir ki finn rekomande. Samem bann mezir ki pou fer lepidemi rekile kouma lane dernier. Dan sa sitiasion difisil la, tou Morisien bizin montre enn gran solidarite pou nou kapav sirmont sa lobstak la dan linite. Mersi pou zot latansion.